Nyob zoo os, hnub no ces peb yuav mus ncig tab laj nyob rau hauv mall na. Lub mall no ces nyob rau hauv Fresno, California na. Hnub no yog lub 11 hlis vas thib 23, ces tab tom yuav txog Thanksgiving na, neeg mas coob tiag tiag li os. Lawv tab tom yuav muab khoom sale na yom, lawv yuav muab khoom sale ces neeg thiaj li tuaj tab laj coob coob na, thiab hnub no ho yog weekend ces hnub no yog Saturday os, peb thiaj mus ncig tab laj rau qhov lawv yuav ua Black Friday ces lawv muab khoom sale li 30 los 40, 50% na, ces neeg thiaj li tuaj coob npaum no. Neeg mas coob tshaj plaws li thiab ze ze Christmas lawm ces cov neeg nyiam nyiam tuaj mus yuav khoom rau lawv cov neeg es yuav sib pub khoom na yom, ces neeg thiaj li coob npaum no. Los nrog peb mus na, yuav coj nej mus saib hais tias neeg coob npaum cas thiab ncig rau cov tab laj os hais tias lawv muag dab tsi dab tsi na. Seb tam sim no ces lawv yeej tiv li 30% lauj, 50% lauj no na, ces lub lab no ces yog ib lub lab lawv muag khau thiab muag purse tej ntawd na, khaub ncaws tib si os. Ces wb yuav nkag mus saib lub tab laj khaub ncaws hauv no na, nej nrog wb mus saib os, hais tias lawv muaj khaub ncaws ntau npaum cas, khaub ncaws mas ntau tshaj plaws li os, tiam sis ntau dhau ces tsis paub xaiv hais tias yuav yuav cev zoo cas li, laj tshawb no yom, ces yuav tsom cov khaub ncaws hauv no rau nej saib hais tias khaub ncaws zoo li cas na, rau qhov lawv tso ntau ntau li no ces yuav tau tshawb saib yus nyiam lub twg ces yuav mam li nqa coj mus sim na. Ces kuv yuav tsom rau nej saib hais tias zoo li cas, ib puag ncig hauv lub tab laj no nws muaj khaub ncaws zoo li cas ntau npaum cas na. Ces lawv tso ntau ntau li no ces koj mam li mus tshawb, yog koj nyiam lub twg ces koj nqa mus ces mam coj mus sim os. Ces wb twb ncig lub ntawd tag ces wb ho tawm ces wb yuav mus rau lwm lub na. Ces lub no wb ho yuav nkag lub no thiab os, lub no ces nws yog ib lub lab khaub ncaws zoo kawg na. Nws zoo no tab sis cov khaub ncaws hauv no mas nws yog ib co ntaub zoo zoo na yom, ces lawv tam sim no lawv tab tom muab cov khaub ncaws hauv no sale na, nej xav pais yuav ces tuaj mus yuav, nws nyob rau hauv Fresno. Rau qhov tias ib xyoos ces lawv sale ib zaug na yom, rau qhov tias nws yog hnub es lawv yuav ua Black Friday ces lawv yuav sale khoom pheej pheej yig na, ces leej twg xav yuav khoom yuav khaub ncaws ces tuaj lub sij hawm no na, lub sij hawm no ces khaub ncaws lawv yuav sale pheej pheej yig na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb os. Ces wb ncig lub ntawd tag ces wb ho twb mus ncig rau Macy's los JCPenney tag lawm ces wb rov qab los, ces wb los mus tsev lawm xwb os, rau qhov tias thaum ntawd ces tsis sab sab ces thaij tsis tau rau nej saib lawm, ces qhov no ces yog wb rov qab los mus tsev na, ces nws twb yuav txog Christmas ces lawv twb dai cov ntoo Christmas li no tso ntawm no, leej twg xav thaij duab ces mus thaij duab na, tab sis qhov no mas koj yuav tau them nyiaj ces koj mam li mus thaij, lawv mam li thaij duab rau yus na yom. Ces lub sij hawm no los nws kuj ze ze rau Christmas lawm thiab ces lawv thiaj li sale khoom thiab lawv thiaj li dai tej teeb nws ci ci li no na yom, ces neeg thiaj li tuaj yuav tab laj, tuaj tab laj tuaj yuav khoom, yuav txog Christmas thiab ces yuav khoom sib pub tej ntawd na yom, rau lawv tej neeg txheeb ze na. Ces ntawm no yog ib lub tab laj es yog lawv muag iPhone na, iPhone ces nws yog Apple os. Ces qhov no ces wb los mus tsev lawm xwb os.